John chapter 12 verse 36 to 43. O kok sabai Jisu borokni oroni saksam logai thangka. Bo borokni buskango asuk soidomni samungrok khlaifano borok bono puito khlailia. Hake Jisaya diari hai hini salangmani abo nangphaika. Subrai जों सामा ककनो साबो खोनानाय दं बिनि फानो सुब्राय साबोनो फुनुखा आबुनि बागै बरक बुइतो खलायमानलिया तामने हुनके जिसाया अककनो सालांखा बरक मकल ता नोकथों फिया बखाबो ता सिथों हनै काइतर बरकनो नोकिया खलायखा फिया बखाबो सिया खलायखा हाके borok hamro jakna bagai ani thani kifili phaigla hanai kaitor sawo Jisaya Jisuni jungsa sano nogoi bini kok salango aboni bagai no bo o kok sawo haifana judai hodarok gobangma Jisuno puito khlaika tamokhe Pharisai-rokni bagai borok okokno phang sarak ya ungyasak khe borok thumnogo basi jagano borok kaitor bai kaham hunjakma slai borok bai ka hunjakma si hamkogo kaitoni kathang kokthai khnamani bisingte changjotan saka kaitor kotal ke hamar khlaitheng Amen.